Þessar mundir í ritun tvær bækur sögu kristnes í Eyjafirði. Annars vegar bók sögu berklahælisins á staðnum sem byggt var árið 1927 og áætlað að komi út á næsta ári og hins vegar bók sögu þorpsins og samfélagsins sem byggðist í kringum hælið. Sú bók kemur út eftir fáar vikur. Brynjar Karl Óttarsson, kennari á Akureyri, hóf að rita sögu hælisins á Kristnesi sem lokarit gerði kennaranámi sínu við Háskóla Íslands fyrir 15 árum. Eftir námi fekk hann bróður sinn Rósberg í lið með sér og ákvaði þeir að halda áfram söguritum berklahælisins sem nú sér loks fyrir endan á. Máli þeim nokkuð skilt enda eru þeir bræður aldir upp á Kristnesi og störfuðu báðir mörg sumur á hælinu. Við hittum Brynjar einn sólríkan haustdag og fengum okkur gönguferð staðinn. En hvers vegna varð Kristnes fyrir valinu fyrir berklahæli? Það komu nokkrir staðir til greina og það var nú kannski það sem að svona réði úrslitum var heita vatnið hér í jörðu. Kristneshæli er ef ekki fyrsta þá allavega eitt fyrsta stórhýsi á Íslandi sem hitað upp með heitu vatni. Nú fjarlægin frá Akureyri var heppileg, þetta svona var svip á fjarlægin frá Reykjavík til Vífilsstaða. Já. Þannig að, já, og svo var eitthvað fleira sko, en þetta var svona kannski aðalega heita vatni sem að... Þú ert búin að grúska í þessari sögu í öllu þessi ár. Eitthvað hlýtur nú að hafa rekið á fjörið þína sem að gerðið bara hreinlega agndofa? Já, heldur betur. Það eru margar sögur sem ég geti sagt, En ég náttúrulega alltaf nú ekkert að vera að ljóstar heim og mikið upp í hérna, sko, bókingin. Við fáum það í bókinni. Já. En hérna, jú, vissulega, ég minna að þið getur rétt ímyndað ykkur, hér náttúrulega er bara samfélag fólks í áratugi. Fólk kom hingað til dvalar í, sko, ekki dögum eða vikum, samanheldur kannski mánuðum og árum og jafnvel áratugum. Já, það var svo langt. Já, það eru dæmi um það að fólk hafi verið hérna á hælinu í áratugi. Já. Þannig að... Við stöndum akkurat hérna fyrir fram að þessa stóru byggingu. Þetta hefur verið alveg gífurlega stórt og mikið á þessum tíma. Já, ég meina bara núna í dag þegar við löbbum hérna þá náttúrulega fyllumst við ákveðinu lotningu, en hvað þá 1927? Já, hugsa sko, hér þegar að hæli er vígt, 1. november 1927, þá eru að mér minni fjórir bæir hérna á þessari torfu. Ég tala gjarnan Kristnes torfuna. Já. Það er þá þetta samfélag hérna, það er hæli, það eru starfsmannabústæðarnir í kring og svo bæirni sem eru hérna, Kristnes. Já, Kristnes er hérna fyrir sunnan. Kristnes er hérna fyrir sunnan og svo er það Reykhúsbæirnir hérna hinum megin í norðanvið. Já, benda til þess að það hafi stíð Reykur upp úr jörðinni, vantarlega. Já, akkurat, það er ekki ósennilegt, sko. Og svo í seinni tíð hafa risið hérna hús líka, það eru íbúðir aldraðra hérna líka norðan við hælið, sem eru reyndar á vegum sveitafélagsins. Já. En þær voru teknar í notkun 1991. Já. Og svo nýbýli í landi Hjálmstaða sem var nú bær hérna í gamla daga, fór í eyði kringum 1950. Já. Þannig að Hjálmstaðir gömlu voru hluti af þessu samfélagi fyrir þá sem að ólust hérna upp kannski 40, 30, 40, eitthvað svo leiðis. En hvernig var að alast upp á Kristnesi? Manni fannst maður vera svo öruggur hérna. Náttúrulega sem badn þá upplifði maður hlutina með allt hætti heldur en þegar maður er fullorinn. Og þetta var bara heimurinn. Þegar maður var hérna að leika sér og maður horfði hérna yfir Eyjafjarðarána og yfir á næstu bæi, þá fannst maður þetta svo langt, en þetta er svo stutt. Þannig að bara þetta samfélag hér, þetta þorp, var bara veröld út af fyrir sig. Voruðu margir krakkar á þínum aldri? Já, það er líka, ég er náttúrulega ólst hérna upp á 9. áratugnum og þá kannski má segja að það sé ákveð svona blómaskeið. Þá hérna er voðalega mikið af fólki hérna. Ég held að íbúafjöldin hafi farið mest í eitthvað rúmlega 70 og þá erum við bara að tala sko starfsmannabústæðina, ekki bæina hérna í kring, þannig að það voru fleiri hérna á torfinni. Og þá var svona stöðuleiki líka í búsetunni. Þetta var mikið til sömu fjölskyldurnar sem byggu hérna árum saman og mikið á börnum og mikið líf. Já, þessi stóra bygging er eitt, en svo eru margar smæri byggingar og kannski eitthvað af þeim eru þínir uppáhaldsstaðir. Viltu sýna mér það? Já, endilega. Kannski
svona merkilegt hús hérna sem við skulum skoða er læknisbústaðurinn gamli. Mm. Það er fyrsti starfsmannabústaðurinn sem byggður hérna. Eðlilega kannski. Já, eðlilega. Þannig að var þannig að 1931, janúar 31, þá brann hælið. Efsta hæðin brann til kaldra kola. Já. Sem betur vel þá var nú steift gólf þannig að eldurinn náði ekkert niður á neðri hæðir. Já. En í kjölfari var ákveðið að byggja læknisbústað því að fram að því hafði Jónas Rafnar yfirlæknir og fjölskyldi hans búið hér í hælisbyggingunni. Það var sérstök læknis íbúð hér. Já. Við stöndum nú bara einmitt við hana núna. Já. Hérna í þessum enda og annari hæð. Já. Og 32 þá flytja þau hérna yfir í læknisbústaðinn. Já. Og það er sem sagt fyrsti starfsmannabústaðin sem er byggður við hælið. Mm-hmm. Þannig að þetta hús náttúrulega svona er svolítið sérstætt að þýleitinu til. Já. Og svo liði nú einhver ár þar til næsta hús var byggt hér neðar. Mm. Svo kallað ráðsmannshús fyrir ráðsmanninn, fjölskyldu hans. Það er byggt 38. Og það er svolítið skemmtilegt að segja frá því. Það er mjög svona viðburðaríkt ár hérna á Kristnesi, eða sumari 38, þegar er verið að byggja ráðsmannshúsið. Nú. Þá, já, þar fæðist nú að tali er fyrsta starfsmannabarnið í Kristneshæli. Ná. Auður Eiríksdóttir og hún er nú einn af viðmælendum mínum í bókinni. Já. Segir frá uppvextinum í ráðsmannshúsinu. Þau eru frá mörg að segja svo kona. Já, heldur betur. Og þarna þetta sumar að þá eru sjúklingar á Kristnesali líka byrjaðir að svona berjast fyrir sínum hagsmunum. Það hafði ekki verið neitt fram að því. Mm. Og þeir sendu bréf sem þeir sendu hérna á hælinu til allra sjúkrastofnun á landinu. Mm. Það sem þeir hvöttu sjúklingar til að taka saman höndum. Mm. Og það var upphafið af SIBS, stofnun SIBS. Hér göngum við eftir aðal götunni í gegnum þorpið og hérna, hér hafa margir gengið. Já, hér hafa margir gengið og margir keyrt. Mm. Við erum núna á, sko, já, eins og segir aðal götunni í gegnum þorpið. Mm. Svona 1960, já, svona 1960, þegar komið svona aðeins fram á 7. áratíðin. Að þá er þessi gata komin og öll húsin hér við götuna. Eru þetta starfsmannahús? Þetta eru starfsmannahús. Og húsið hérna, þetta er það sem kallast SIBS húsið. Nú? SIBS byggði þetta hús fyrir verkstjóra vinnustofana. Já. Og en svo kemur hérna neðri gatan í kjölfæri á 7. áratugnum og fram á 8. Mm. Það eru fjögur raðhús hérna eða fjögur stór hús í götunni. Mm. Og á þessum tíma 64 til 73 og þá eru þessi hús byggð og hús í reykhúsum líka. Þannig að 1973 þá er komin svona eiginlega endaleg mynd á þorpið. Já. Fyrir svo utan þessi tvö nýju hús sem að koma svo síðar. Já. En svo breytist raun og verið starfsemi hælisins og í dag, hvað er í Kristnesi í dag? Í dag er þetta, sko, FSA tók við rekstrinum 1993 og síðan þá hefur verið rekin endurhæfingadeild og öldrunadeild. Mm. Og var náttúrulega tekin í notkun sundlaug hérna, minn endurhæfingarlaug, minn með 2001. Þannig að það er mjög öflug starfsemi hérna í gangi núna. Mm-hmm. En það sem kannski svona hefur farið fyrir brjósti, ég vil bara koma því hérna að sko, farið fyrir brjósti á fólki sem tengist annum, að það er svona hvernig umhverfi allt hefur drabbast niður. Já. Svona síðustu ára og kannski ára tugi. Mm-hmm. En sagan er sem sagt sett í bók. Segðu mér aðeins frá því hvernig þú talar tvær bækur þarna upphaldlega. Já, ég sem sagt er núna bara einbeita mér að klára sögu þorpsins. Mm. Og hún byggist upp á viðtölum við 8 einstaklinga sem að bjuggu hérna á mismunandi tímabilum. Og elsta frásögnin er frá Bjarna Rafnar, lækni, syni Jónasar Rafnar. Yeah. Sem að ólst hérna upp og er einn af frumbyggjunum. Mm. Það er var mjög gaman að hitta hann. Hann til dæmis mundi eftir brunanum á hælinu, 31. Og svo eru bara bókin full af ljósmyndum og svona styttri frásögnum, tilvísanir í heimildir, ýmsar heimildir, dagbækur og annað. Já.
Þannig að svona mín von er að þegar að lesandinn er búinn að fara í gegnum bókina þá svona hafa hann öðlast einhverja mynd af því hvernig samfélag þetta var og er. Og þú ætlar að gefa þessa bók út núna? Já. Bara á næstu vikum eða hvað? Já, ég bara stefnaði komin út fyrir jólin. Já. Það verði jólabókin í ár. Og hérna, mér langar að nota þetta tæki fyrir að segja frá því að það er hægt að kaupa sérstaka útgáfa á bókinni. Og til þess þarf fólk bara að vera í sambandi við mig og hún er svona persónulegri, þar er handskrifaður auka fróðleikur Kristnes. Ég náttúrulega þekki orðið til vel hérna og kann margar sögur og er með mikið á aukaefni sem fer ekkert í bókina. Og nöfn þeirra sem kaupa þessu útgáfu koma í sérstakan þakkarkafla í bókinni. Já. Og svo keyri ég bókina út Nú, til þeirra sem maður vilja. Þannig að þjónusta.